เรียกว่าเรื่องในนี้มันจะได้ในที่อ่านสภาเรื่ององค์การที่หนุนนะเราบอกลูกเย่เตียงที่ที่กรุบกรอบอ่านท่านนี้เข้มสมบัติอ่านเรื่องนี้ดอกตุ้มปอที่มาร้อยปีบาลูกเย่เตียงเสด็จดิฉันจงคายตัวล้าชนะมาปันผลบุญโดยจัดสรรองค์การเจงบัญชีมาดองทีสน้อมเอาประชาชนดังอ้อนุ่งเรานำครัวซาจูบจุงเขี้ยนเอาไปโน่จะเลิกสี่ปีลูกสะดาวไปโน่หายกรุบกรุบเขี้ยนใจอ้อจะไกลเล่งเพราะเคยลานทมทมกรุบทนจะจานร้อยเกลื่อนเคยลานกำยองระบาดเจนปัวใบตองจำนวนเพียงมาร้อยเกลื่อนเรียบจิกวุ้นร่องจำเนื้อสีนุ่งเฉยไรแต่นุ่งเมียนประชาชนตะเกียบประมูลมาวิกรุบซื้อสี่เมียนประมาณเชียงมวยเมินประปีปันเนี่ยนำเรียกจิตชั่วลางล้านจังสังมุกเหนื่อยยิ่มได้สังคมเรียงครูนถ่าอย่างนี้บานโจตเพียงสิงหาวีบุญลางก็บอตามพลเชียดเหล็กปีรวยตามพลเชียดเหล็กใบโจตกันรัชนีพนมปิงบรรดากุโตเอ้ยบุญลางนี่บายเฉียบบอเวียงที่กรงหายสมดาวเต้าสังกัดสู่โกกรวยหายบอตามพลเชียดเหล็กพรำตะริงยุบหมอกดำมุมประชาชนต้องอ้อจุลจรวาลนุ่งจัดตั้งได้ต่างหามสลับกุมารโต้โต้ยุ่มปิ้งลานดอยสาเทรคลีนบุญลานบรรทอดำนาต่อดาวสถานีรถเพลิงไข่กำปองฉนังนาเปลเปะกันดาลเตรียดดำนางระบอองกาดารองจำนาปิโนก็ใส่บัญชีตามโอโคสนาสับเด้งประชาชนอาจอบปีลานรบจังบัญชีธาเม็ดดานาวิวดานเมียนอายุปีดับใบดานมาไพ่พรำฉน้ำเราเจงมักโชว์ตามบรรดาเพลรถเพลิงข้างช่วยได้เราปีนี้เราตกค้างสดำใดแต่ฉันในประเทศชนจังมวยเมินประปีกว่านี้เราใช้เจ็ดปีกรมรู้อีกเบี้ยบัญชีเอานำคณีตัดเด็กเราตามบรรดาเพลได้เพราะเราระดับเพียงอย่างนี้คือเมียนแต่เพลได้เต้และเหม็นหลิกตึกสมโลกเนี่ยอ่านเมตตาช่วยเก็บเมื่อถ่าตาตุ่มหุ้มในตุ๊กเวตนีระบบประชีจวนขม่ายนับไปนุ๊กเมียนดาวกำรันนาน้ำเคลียดได้เซอร์ได้เลิศหม้อยกน้อยได้เฉียดน้อยยกกำราเพลิดแต่เพลิงเฉียดกันเตลนับจำหนึ่งครูนเมียนแต่ข้อเอากันดาวมวยบรรลักษ์รอองกาโฮดยกไอวันเช่นพิครูนมุนเปลางล้างออกต่อเฮยไอ้หลานมองประมุ่ยพรลึมดำนางองกาชายองกอเอาไอ้มุ่ยกับปองมันเนี่ยกับปองตะชูจะระบายโรคมาเชียวบายหนึ่งดันดำบายบ่บ่อกระตายรถเพลินจะจางสายบ่เมาชอบสมจอดจะจางสับตู่ดำนางองกาสอดดังประเทศชนดำเมียนครูซาไปหายไอ้หลานตู้รถเพลินโดนวงโกจำนายไอ้เนี่ยแนวเลี้ยวเรารองจำจึงกล่าวมาวุ้ยระเซียลกบวนระเพลิงมักชอบสมจอดเราสถานีพนมสิบเด็กดำนางองกาดารองจำเราที่นุ่งสับแต่สลายประกาศตามโฆษณาสับดังประชาชนเชียงมือมือเนี่ยไอ้จ้องปีระเพลิงเวียบัญชีธารถเพลิงบรรทมหนึ่งเวลตรลับจนดักปูนเอาลิลิวเทียดได้ระเพลิงบากบ่อเตาระหดทัดตรลับดูชนะมาเอาเตาประปรากรกำลังกระมมบ้องเราปรับโอนขมวยปรับมีเมียปรับเฮโรฮอดประชาชนเชียงมวยเมินเนี่ยนุเราดำนางองกาบรรจุน้อยตะเนาบรรดาอาสันเราภูมิสลายโอภูมิใจหุยสั้นรองจำดอลดำนักแทรกลมแพะเติบองกาบรรจุน้อยตะสลับเราภูมิกระบาสายภูมิกระบาสายทัดเราแตกสัญญาปีตีประจุมชนเราระดับภาษาตึกเล็กนรดาวปรังได้โกแปรไปกระหายดำดำน้ำเอาไว้ก็เหม็นกาโรคเอาไว้ไว้มาตัวเตียนจุ่มนัวบายเหม็นบานลายกราวกี่ดำสไลดามีนเจียดปุ่นอย่างสาหาวดิฉันได้ประเทศจนดาเกจุนเลี่ยมาปิดไทยตะกาวกับปองสปือจุ่มนวลเชียงเหมือนเนี่ยโดกร่วมจังเนี่ยมาไข่เนี่ยนี้จังอ้อเชียงใบเมือเนี่ยเราร้องกรอกในการได้ปวดหลับหนึ่งเจ็บปีเสได้จงเงืออาสันโรคในเมียนน้ำสังเกตว่าไว้มาเพียบาลโลกกึ่งเงินตรายอะไรรับบัญชีธาครัวซาร์บาโลกเตาองกาบรรจุนตะเลาภูมิใจหวยเชียบดาสันเส้น
ក្រោយមកលោកទទួលព័ត៌មានថាបន្តមកទៀតអង្គការនឹងបញ្ជូនបន្តទៅកាន់ភូមិក្បាលស្រែលោកយល់ឃើញថាអង្គការបញ្ជូនឲ្យទៅស្លាប់ហើយទីតើទៅលោកសំប្រេងនាំគ្រួសាររត់គេចទៅស្នាក់នៅកងលេខ4ភូមិព្រៃស្វាយខាងកើតក្នុងសហគមន៍លក់ជ្រាវតំបន់ទី1លោកគឹមវន្ត្រាចមកដល់កងព្រៃស្វាយលោកបានជួបអតីតអ្នករដ្ឋការមួយចំនួនដែលមិនទាន់ដល់វេនគេសម្លាប់នៅឡើយហើយដែលលោកផ្លាប់ស្គាល់យ៉ាងជិតដិតដោយសារតែលោកផ្លាប់ស្គាល់យ៉ាងនេះទើបលោកឆ្លៀតស្ទឹកសារភាពប្រាប់លោកនោះថាលោកយល់ច្រឡំយ៉ាងធ្ងន់ដោយបងប្អូនខ្មែរទូទាំងប្រទេសចឹងដែរគឺលោកមិនព្រមរត់ចោលស្រុកមើលចុះអាមេរិកមកហៅលោកជាច្រើនលើកសូមឲ្យលោកគិតខ្លួនមួយរយៈសិនទៅស្នាក់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅលើក្រៅរបស់អស់មានអធិភាពជាមួយគ្រឿងមកចុះខាងកើតវិមានឯករាជ្យរួចគេមកអញ្ជើញលោកម្ដងទៀតតែលោកមិនព្រមទៅតាមគេព្រោះលោកយល់ស្ថានភាពពេលនោះខុសទាំងស្រុងលោកយល់ថាដែលហេតុថាឋានៈលោកជាទេសាភិបាលធនាគារកម្ពុជាបើសិនណាជាលោករត់ចោលមុខតំណែងប្រកាសទាំងឡាយនៅក្នុងធនាគារទាំងប៉ុន្មាននឹងត្រូវខាតបង់ហើយលោកនឹងត្រូវទីចោលប្រកាសថាជាអ្នកលួចលុយជាតិដើម្បីយកទៅធ្វើជាអ្នកមាននៅបរទេសដូច្នេះលោកប្រោផ្ដាច់នៅរងចាំជួបសម្ដេចជួបលោកខៀវសំផនសិនបើសិនណាសម្ដេចក្ដីលោកខៀវសំផនក្ដីលែងត្រូវការលោកនៅពេលនោះលោកនឹងលាលែងចេញពីមុខតំណែងព្រាមព្រោះពេលនោះអាយុលោក61ឆ្នាំទៅហើយលោកយល់ច្រឡំយ៉ាងធ្ងន់ម្យ៉ាងទៀតព្រោះលោកសុំក្រលុំលួចលាក់គ្រប់គ្រងលោកឈឿសំផនជាយូរឆ្នាំមកហើយទាំងយោបល់ទាំងលុយកាក់ចុងបំផុតលោកបានទទួលពាក្យបណ្ដាំពីលោកឈឿសំផនផ្ទាល់ប្រជួយឧបត្ថម្ភភ្នាក់ងារសង្កាត់របស់បកម្នាក់ឈ្មោះគឹមឈៀមហៅយ៉ាពលិ7ក្នុងសក្តារស្ដេចសៀនុមិត្យាត្រូវជាប់ឃុំឃាំងជាញឹកញាប់ព្រោះមិត្យាស្ម័គ្រចិត្តចេញឈ្មោះជំនួសអ្នកសរសេរអត្ថបទនានាដែលទីទៀនរាជរដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងទំព័រកាសែតប្រជាជនដូច្នេះពេលណាមិត្យាត្រូវជាប់គុកលោកគឹមនួនត្រាចត្រូវតែជិតគូជួយដោះស្រាយជាពិសេសតែងតែជួយផ្ដល់លុយកាក់ចិញ្ចឹមអ្នកស្រីគូជាប្រព័ន្ធនឹងយុវជនគឹមលាក់ជាកូនប្រុសតូចរបស់គឹមឈៀមហៅមិត្យាជានិច្ចក្នុងរយៈពេល5ខែដែលលោកភៀសខ្លួនទៅស្នាក់នៅខេត្តតកែវឆ្លៀតពេលដែលអង្គការដាក់ទឹះឲ្យលោកអតីតទេសាភិបាលធនាគារជាតិកម្ពុជាដែលរើអាចគោយកមកធ្វើជីលោកប្រើគ្រប់មធ្យោបាយដើម្បីសាកសួររោគអស់លោកលោកដូចជាជឿសំផនហ៊ូយុនហ៊ូនំសឿនសេនភោគឆាយអ៊ីងសារីគឹមឃៀមហៅមិត្តយាជាដើមប៉ុន្តែបុធោអើយពេលនោះតំណាងរបស់អង្គការម្នាក់ម្នាក់សុទ្ធតែមានអាយុសឹងមិនដល់15ឆ្នាំផងធ្វើភ្នែកលឹងឡងលឹងឡងហើយសួរគ្នាថាតើអ្នកណាគេទៅអេសជាឈឺសម្ផស្សនោះលោកគឹមងួនត្រាចបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតថាលោកឆ្ងល់ណាស់ព្រោះលោកស្គាល់សមាជិកជនខ្ពស់របស់បកផ្នែកក្រហមជាច្រើនហើយយ៉ាងចិត្តដឹកណាស់ប៉ុន្តែតាំងពីពេលលោកបានត្រូវគេជំនះចេញពីភ្នំពេញលុះដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃលោកខំព្យាយាមស្រាវជ្រាវរកអស់លោកទាំងនោះតែលោកគ្មានបានដំណឹងអ្វីពីអ្នកណាម្នាក់ទៅទៅសោះដូច្នេះជ័យជំនះថ្ងៃទី17មេសា1975នេះដូចជាមិនមែនរបស់បកផ្នែកក្រហមឈឿសំផនទេតែជាជ័យជំនះមួយដែលត្រូវគេខ្លែងបន្លំហើយតែមានសភាពយ៉ាងសែនងងឹតអន្ធការបើចុះវាបែរជាប្រើឈ្មោះអង្គការអនាមិកដាក់ធ្វើជាមេបញ្ជាការទៅវិញជាដំបូងអង្គការបញ្ជាឲ្យសម្រាប់បញ្ញវន្តនិងព្រះសង្ឃជាបន្ទាន់ក្នុងរយៈពេលតែ13ថ្ងៃខ្មែរនៅក្នុងស្រុកស្លាប់ស្ទើរតែទាំងអស់ព្រោះខ្មាំងបានបង្កប់ពួកចារបរោះចារនារីនៅតាមគ្រប់ស្រទាប់បណ្ដាជនខ្មែរទាំងមួយនគរគឺដោយសារតែពួកចារបរោះចារនារីទាំងនេះហើយដែលខ្មាំងអាចយកការបានថាអ្នកដែលមិនរត់ចោលស្រុកភាគច្រើនជាអ្នកស្នេហាជាតិដូច្នេះកម្មវិធីជាបន្ទាន់គឺត្រូវកំទេចពួកនេះចោលឲ្យអស់ដើម្បីកុំឲ្យពួកនេះមានមធ្យោបាយណានិងរេខ្លួនទាន់ការសម្លាប់ពួកនេះអស់រួចហើយត្រូវដាក់ពួកមេចោល
Phụ nông trong sốc ở trước trái chia phở nhắc nông vui rồi dạ sần. Phụ cháu phơ là kê đầm lá ở phơ mế, chẳng lúc bàn tay và say hô tam ông ca thả, chế vô mà ở cha, chế vô mà lột phọt. Hãy kết tập đi xùm lắp xa anh, ếp ruyên rìa. Khoai đã nấu xoay đi xlắp, trâu ông ca đình ở trên phi lùm nâu sơn bàn tay, tổ tế, cháu trọt xâm bắt. Đại không có sang, có về có chân năng ổn mùi chỉ việc mà hỏi. Hãy nắm nha, mọc đêm đầy, đầy cần đá thuyên cần đá phô, nông prấy, tên rổ nghĩa nhẹ nhòa. Ông ca bên chi ai thơ cho rừng là cam bằng thải, lại bằng không ở chùa ca cần giúp nhau ngay. Cảm cầm đau, cảm tức riêng, rồi ai hốt là tức bỏ bó, lê chi mùi nâng ẩm bèl tạp đi bày cọp nông mùi phêl. Bà đi chân này, ta hai dạng đôi mất đấy. Bạn chỉ biết bình chí ở dưỡng sạch bằng tô thả, chế vô mà hà lốt lọc, chế vô mà hà ở chai nó tự vĩnh. Rốt rốt nè, sạch tạm viết chẳng mục chú huynh đô xì cổ chmà, chngò san chngò. Lúc cấm nguồn trạch bằng than thả, chú bôn bôn cấm sòng sai thừa vây, rốt biết là ông ca ở dưỡng sạch bằng tô nốt. Mình mến ảnh bởi giáo tê, cứ dưỡng sạch bằng tô ở bôn nè chnè. Để lẽ luôn, quân hạt má, cọm rồi nhanh dùng ngắt để mình chúa, ta ông ca, chỉ nẹ nợ băng bị múc bằng bát bàn. Băng về lây lô thơ ca, ở sọc rọt tạm bạc mai cửa hôm rồi bỏ lụt khiêu xâm phòn. Vì xâm ngâm rong cha mô ca, ở trâu trong vạc, đâm bây nâng xâm lạc mai ở bàn nhì. Hỡi nâu ta lẽ múc bàn chích đỏ đài lộ. Mới cho. Rơi giúp ngày, tại tây miên công chia tự có ác cầm mắng, màu bần lâm luôn, ra dì hào khám ai gỡ hôn nằm bầy chôl mà chạp chóng riêng khám ai, chia phí xe phụ bánh người vấn. Phương tích này nằm bầy ở khám ai đừng ơn trả chiết dôl chân râm thả khám ai gỡ hôn, xâm lập khám ai. Các bơ rừng này ní, mình mên bàn sự kỳ đầy thả, chỉ cả lúc bầm bắt cầm hốc khám ai gỡ hôn lúc tê. Rồi mình tự khách, nhưng bạn khơi tỏ phânêch nợ phụ khám ai cửa hôm. Đã cắt màu phì cháu, có bạn chấp ô tiên khám ai tỏ xâm lập cháu thông đai. Còn ta dừng khuyên tại trong bệnh trị ở bà thả, nẹ tự tuôn khó trâu khám ca bằng cất. Cùng rô ca đọc khám áo có khóa đâm bay viên bông bay khám ai đừng khám ai nốt. Cứ mình mến khám ai tê. Rồi nợ khám ai dưỡng, cực lúc bất tử ca bảo vật tế xa, kì tay tại khơi phụ dô na nồi, cho mà chơi chơi. Năm phí bánh hạp tay xong rồi bọc mái chân ích, xong rồi lực là vinh. Mùi, chân năm một phần phần bốn rồi tay sắp rắm, đòi một phần phần bốn rồi hai sắp buồn. Rất tất cả, khám ai ít ra tiềm tía ai cứ thích tía ná thì không nhìn dung bằng. Khi khơi phụ bố đồi, tăng mù lạc thà nộp tiết tinh rồi tay khám ai, đòi dục lẽ thà chôl máu sắp, chui khám ai đánh bà năng. Cá bích về chôl màu nhu nhuồng, bầm bay bầm bạc khám ai. Đầm bây bằng ca khmai dễ mình, bàn xâm rách đôi bùm nô rồi bỏ viê. Phi, năm một phần bùm buôn rồi chất sắp đòi một phần bùm buôn rồi chất sắp răm. Phước tí ca ngay đập rầm bây mì ná một phần bùm buôn rồi chất sắp. Rất tư phía xâm lẹ phẩm mục rất xâm rạch xế nụ, đòi bàn an ninh nhát ở dễ công. Chôl máu ta bần đói prung bỏ tuấn, nâng tí cần lái xế tiết không đầy khmai. Một tập phí cảm biểu nhiều tạm vật chủ bị cổng phê căng này bởi thế chân rồi bỏ xâm đại tiên nốt, lẹ bọn máu. Dùn bỏ đời, chênh bị phẩy đã biết bình đầy khả mại. Họ lột bỏ hai viên cầm tích tập khả mại xa thiên nà ruột, tạm xâm rãi rồi bỏ xâm đại tiên nốt. Dùn bỏ đời bàn lẻ, có cầm tích tập khả mại xa hai chiếc đòi dụng lẻ thá cho một chuối xâm đại âu. Cả bích. Cứ chỉ cả là tế xa đó là ổ bảo viên làm bây cầm tích khả mạng hóng, cứ sẵn kìm khả đáo. Đừng bàn ổ ca, bùng rưng, bùng rít. Cầm các bà dùn khuôn khả dễ mình, cứ sẵn kìm khả chết. Làm bây lây lút bánh lòng, bà dì hào khả mạng khả hóm rõ hốt. Vậy chứ này, chạy chung nhạc, ngay đập rộng phí mê xa mà phần rộng vốn rồi chất tập phạm ní. Bà chỉ miên cả cây bánh lòng, sliết bằng phái một lời khả mạng phí sẵn lại dùn hà nối chỉ lại khác. Lúc cơm nguồn trai bàn bàn thàn thả, chỗ phôn phôn mới chọc, tăng phía nam ở phần phẩm bốn rồi chất sập phẩm mùi màu, dưỡng khuyên khơi xa má chất khmai cửa hôm rồi bọc chiêu xâm phòn lai. Tại bài chất khơi nhìn khrom, cụ khá ba dươn khuôn khmai dễ mính, chênh mục prôn phliệt nhàng xa bác cửa lai, đòi ông cá bàn chắc tanh tăng, rồi chỉ sách,
hồi thôi chìa thờ thiên giả hạ có, chìa cả nạ đầm bắn, chìa đầm nàng riêng. Đôi dương khơi sơ này ra phải, tạp bái, tạp cáo, mịt cá, mịt lốp, chìa chuẩn chìa dương, mịt ní, chuẩn chìa dương, mịt lấy, chuẩn chìa dương, chìa đàm. Hôm nay nhà nâu cao một cặp rồi bảo vía, cứ chìa phụ chào prey đỡ ông cá, chạy vào đất, ai tàu chìa khmai vào hôn, là cái xà hào, chiên xà hào. Chia sẻ rộng sức đầy màu, Phật tử ca ngay đọc rộng phí mê xa mà phần rộng buồn rồi chật sập thầm ní. Chia Phật tử ca át cầm bằng nạ, nhẹ tự tui chê chân nè, mang bằng lòng trả chmô ông ca ảnh á mức. Vì lợi bằng tóc, khmai dễ mình màu bầm bằng, rút vì trả khmai rộng cửa hỏi trái chì dô mà hà ọ cha mà hà lột phá hình nô viê, lạc nâng lạc. Lô cơm ngôn trái, bình chạy thả, dùn dễ mình cái đây, dùn dễ cùng cái đây, bây giờ về cho mọi người ba ở tại Campuchia về tái tại phố bằng quay đán thả màu chuối khmer tại Capet cứ về cho màu nhu nhong bầm bay bầm bạ rung khmer ở chỉ bằng nửa khmer rồi hô ra tại Phật Bụt nằm bay xuôi về cho mọi lết dốc tới đây khmer ở Ostermadon rồi bà chỉ bằng dốc tam cùng làng bay về khơi thả về mình ai đừng dốc chơi chừng nè ở bán pì lơ khmer tê miễn chỉ ở tiêu hoa ruồi pi lơ mà hời, đã biết từ tuổi bà ra chơi rằng là mắc sẽ tiêu bộ phật. Lớn đi mùi, nó cam với chia trào, một năm một phần bằng buồn rối, sai tập rắm, sai tập bằng mùi. Lớn đi pi, nó một năm một phần bằng buồn rối, hai tập buồn, về trong cuộc bà tế cam với chia chỉ pi. Lớn bằng to từ tiêu thả, ôn ôn mơ cho, bà tế khám ai dưỡng, bằng ai gửi riêng tăng tập bì, ngay tiêu bằng buồn, cả với chia cá, một năm một phần bằng buồn rối, hai tập bây mầm lê. Trong khai mê xa mà phân phẩm buồn rồi hạ dập buồn. Chết bê đã bố đôi tăng mù lật hạ nộp phía phình rộng mái, dươn dịa mình bài chìa bình chú thật bố đôi, vật về cầm tích mù lật hạ con dư thật vô kê mà rạ phù minh nộp bài linh, sài chê, vươn say chìa đá ấm tử vinh. Cảm ơn dươn dịa mình mình cầm lăng dạng khẳng, lại dòng ác tờ lời cưỡng ở vút dứt thật khoan, đã về cầm phong tờ về bà răng dô chê chùm nè nộp điên biển phú. Còn dư thật vô khi mà rạp phù mến, phù viê, cơ trâu bằng khăn chật, ở đọa thoai tư vinh, đòi cháu khám màu chỉ cháu nở lớp được đầy khám mại. Lũ miên ca bị sao, tí đoàn dàng đi hỡi. Phù viê cơ dô thà, và chăng viê tí dô thực đầy khám mại, mình trâu thua thường kìm cơ đáo đi, ta trâu bằng thang thường kìm chật ra xa nên còn là bệnh. Từ chân này, viê trâu ta ăn ưu vật, khlôn khía, cứ bầm bạc nằm bầy cực khlôn. Cứ về lấy lộ, nhu nhuông khám ái, tôi tâm cho mất sau nè nè, nhàng hỏi khám ái bay chỉ chọn khám. Ngày nay vì chúi khám ái khám nè, ngày kia vì chúi khám ái khám ái nọ tự bình. Chẳng nay ai khám ái bình, chạp nè, chạp nụ, mình chú quá trọng nà. Màu kì nẹ đất nơm khóa xe mặt tự thiếp, bình đòi ở khám ái dô cho ra lòng vô vi, nâng mình đang thả nô nà chỉ mít, nô nà chia sụt rào tê. Trong một phút, khám ai lốt khám lập tại cái ái chẳng mình đang khuôn. Rương ông cá, đánh bởi chi chuân ở khói chanh bị tì lùm nấu, rồi trao trọc tùm bạch dạng khan ếch kẹt nền nế nâng ếch xâm hại khỏi ní, cứ giật râu xua phụy rồi khám ai, miên cùng rôn bàn cá, priêng tục mau chỉ sạch. Mùi, nhăn ở riêng khám ai, sạch bằng to con tùy khía, mình bị bạ về khám lập. Đôi chỉ nẹ chung ngư rư nẹ rô bua thuân thuân, bần đàn màu phì xung kriêm, mà nô chà chỉ rí, con khmên bao tự đọc cổ, về nút khmên tự đọc cổ tờ tờ xót. Chỉ biết dè, nẹ tì trông, mình phlọc đá đê phiêng viêng phiêng phrey phto đầy, hào xóa, hào đau, bần đàn phiêng. Mình phát tức ẩn đốn, bần đàn ai tờ chỉ miền rôp ở rịa mùa, khmên xăm tờ tờ xót. Miền mối phía, bần đàn màu phì ca ọt thần khâm có tầm lạc thuân chào tờ. Vì chôn màu bà mô lòng trọc tầm bạch khăn ông bà tế khám ái, đất chân chôn tàu căn bà tế lia đào xa rây, nên dàng nghe bà Phật. Vì bà chát nà, lia mình bàn đòi, ở dương khơi lia nghe nghe tê. Chôn chì miên khám ái nà mà nè, bàn chuốc krom lia đòi chạy tắn, khám ái à Phật nô, thâu về chào thá, đà khóc xài truyền, ông cá thua tà rùn nà cám rồi hốt đòi sạp. Lúc kim ngôn trai bình chạy tiết thả, sẽ trao xua bùi cho bao dưỡng, cầm phong tài, cầm lắp bằng phốt bùi khám ai, cầm phong tài phân trọng xâm bạch khám ai, đời xa tài chmua ổng cá ả ná mức, vì ai lẽ múc bàn dàng chích đọt đài. Lúc kim ngôn trai chỉ khám ai cầm bùi chìa kào, chỉ nẹ nè dô bài, đò nâng nô mà nẹ,
đại thập thứ ca nó cầu bằng cặp lục xương ngọc thành lục skull group smith nâng cầu bách ở bờ địa mình đại thập bàn lê do từ đây campuchia cầu bên ní lục bình yol nè ông quý đáp được ngõ thà lục bách bàn ní địa công cầm phong bờ môi cầu bách đất đai luôn màu áo ông ca đừng o đại cai tụm rong tai bên tai bên tuôi tận hello ông ca cầm phong ta nu vắt cầu bách ní đồng bấy Việt tí lên thực đấy Campuchia cần đào tiền. Bên nô đã ở sân khấm lộp cơm nguồn trai cổ vi các bà hãy thổ thả. Bà lộp thâm thâm khám ai, bà kích ở rùi tổ căn bỏ rửa tê. Mình không riêng sốt ở skull có lộp bệnh trâu. Mình không bình dô lạc nha ở dô lạc thả bởi tê khám ai trâu rồi liê. Ní cứ chỉ xin lạc đây rồi bà dùn hà nói. Bà dân chè tay bàn đào ở riêng khám ai, bàn to cả dơ cho râm, dột sự trâu thua chi mít, mà dàng tiết dân mình chè ọp rung khám ai ở chè xa mà kì khía. Ta cào nà tâu, tớp dân ai rung đó, tức đây Campuchia bàn. Lô cưng ngân trái tổ tùa xa rà phía thả, lô có dơ cho râm dàng thông ngân đai. Lô mình bố mô rốt cao tức đây, hay lâu phát nghiệp lẹ xuân, không có thả dàng thông ngân chừng thông ngân. Bà dương mình bàn khuyên sớp này thế, nâu ở bắt tài hai đó chùm lại, đôi chia xâm lạp ở đồng kiêu đó ớt cha, mình tùm nôn nhàng ní. Bà dương mình bàn khuyên ở đất mê khma dịa mình, đôi chia tạp bài, tạp cao cho đám, chênh mục mọc căn. Hôm nay dàng như thế, dương mình ai dồ, nâng tổ tù sổ thả, mê đông năm khma chanh bao dùn Hà Nội nổ lời. Hay lâu ní, tôi dương dồ chú bà dàng như cơ đào, có việc đôi chia dư tiêu nạ tờ hơi. Luôn đó vào lúc có thân thị thang tục đôi chứ sạp tờ hờn, ông ca mình ăn ưu cửa tục ở lúc nó rùa to tổ tiết tê. Lúc có bằng thang chứ thả, muốn nâng sạp trong xóm tuôn miền nâng phát âm tập ôn phá ôn ở chạc phơ khoác phơ cô phơ thlòng. Nâng chạy ớt mốt, tớ miền sân khâm, ai kích phất, vì cửa thân ạ đò ớt bạc ní, bàn. Nâng tiết bạp ôn phá ôn à, xe xò nó rùa. Rốt tất phơ phá lý cam tạm đang sao chiều, rốt hẹt bít nâng tạm rốt múc, ôi khuyên bà thả ta ông ca chiên hôn à. Và tạm rốt khuyên đô dù bọc chồng mến, dù công pro ngươi cần ta ở xoa cử trâu sổ xế tục chi ai cả xá chi mần đâm đọc khôn khma chùm ngân krau ở đâng. Ôi dô rương bít thả, ta khiết tật có chi xa ngà. Xong cũng ơi con khmai krau krau chạy bằng dùn Hà Nội, đô chìa khmai áp hoạc đặc khát màu trong trường ngân sạch xìa nốt nâng chiêu xong phó này xa. Lúc nè, bà mình biết xa quý xa đạp địa phích bà mình khám xa rồi bỏ lộ cơm nguồn trái bởi nốt cư. Lúc dì bình trì, chìa nì dọa tì phì sao, lúc thách tạc càng kìa xa xa trà, lúc thách khoang chìa á nộ xa này tổ, lúc cơm phong chìa á nộ xa này ái, lục sơn tân chia phụ nạng nghe cửa xuống rọt lớn, lục cơm chẳng chia sạch ra cha, dây tiền chia nê ca rìa lai rục biết, nâng chia nê ca rìa lai ai cả xa. Nè thằng ơn ní, lớp này phát ra nhà cửa xuống bằng đam rồi bỏ lục cơm nguồn trải. Vân ta lục thằng phần mạng nụ, rồi cơm thiết có ác cơm bằng, chôn mọc chạp tròn, dột tâu xong lạp cháu mà đau mùi chia bằng to bằng tọc hình. Lúc cơm ngôn trái trâu kì chạp khuôn nâu đàn khai tổ lá xin nằm ở phần bổn buồn rối chạp tập phẩm mùi. Lúc cơm chăn trâu kì chạp khuôn nâu lưng nghe khai tìm ở phây prắng, khai tổ lá xin nằm ở phần bổn buồn rối chạp tập phẩm mùi. Lúc dì vinh trì, thạch xa cán, sơn tâm, nâng cơm phuông trâu kì chạp khuôn nâu khai tìm đọc mùi khai vị trí cá xin nằm ở phần bổn buồn rối chạp tập phẩm mùi về lìa mong phẩm bầy dục. Lúc thách khoang râu kì chạc khuôn ở ngay tìm ở phây khai, mê sát năm ở phần phẩm buôn rồi chạc sập phẩm bay chìm mùi phật kia chôn chùm nuôn bay rồi nè, rồi bần đào năm dược tổ xâm lạc cháu nó khẳng lệch khuôn còn hòn. Dì tiếng râu kì chạc khuôn ở ngay tìm bì, khai mẹ giả rác năm chạc sập phẩm bì, năm dược tổ đạc cốc nông phây tạ bán, thất nó khẳng cát khuôn còn hòn, khẳng lệch nông trường tính. Đào sau nó rốt đào dập ngay ai cơ tê ai kẻ xa ni chùn khám ai tăng lai, là mấy chìa cơ tệ to tâu ả nạ quật. Rồi kinh nguồn trái cả nâu sáng mập văn bồn bồn rồi đập rắm, nâu phùm rì xây mùi cung, khung lòng hiếp dọc cả cấu. Khai trà vinh, căn bì chư cọng, lâu chìa côn prong tì mùi rồi bọn cả cái, nâng dễ thịa. Lâu riêng nâu mà hà vi xe lây, nâu tì cọng Hà Nội, nai hề răng ngờ bật thọ. Lưu riêng chế chọc lục vươn trở lập tục căn khai trở vinh vinh.
Lúc mình ai trông nâu không nông nô cô cầm nát ban, đời xa cả thua ba chiếc không gót bị dùng lại dùn dìa mình, mà lời khám ai này chết đang tu tử, mình rụp lô kia đàm, lô có chạy tranh tức đấy, đâm nát chứ mùi cổ xả, mọc tăng tí lùm nâu nà riêng chứ thiên nịp thông tính, nông chân nàm bà phân bà bùn rơi xài dập phẩm. Nông riêng bà bạc kia nụ, lô kinh nguồn trá chìa à chạy lê khá thị ca nà rạc nà kia chết, នៅសម័យសាធារណរដ្ឋលោកជាទេសាភិបាលនៃធនាគារជាតិកម្ពុជានៅសម័យអង្គការឆ្នាំ1975គេដាក់ទិសលោកឲ្យដើររើសអាចគោយកមកធ្វើជីលុះឆ្នាំ1976លោកគឹមងួនត្រាចបានភៀសខ្លួនមកខេត្តបាត់ដំបងស្នាក់នៅកងលេខ4ភូមិព្រៃស្វាយនៅខាងកើតសហករណ៍លក់ជ្រាវអង្គការបំបីលោកចេញពីប្រព័ន្ធកូនតឯងឯកានៅលើខ្លួនមានតែខោខ្លីដាច់ដាច់មួយបន្លាស់គ្មានអាវពាក់ឡើយអង្គការដាក់ទឹះឲ្យលោករែកទឹកឆ្លោតបន្លាយចប់ភាគទី4នៃសៀវភៅរឿងអង្គការជាលោកណាតាប៉ុណ្ណេះបាទចាំថ្ងៃក្រោយនឹងបន្តនៅភាគទី5ទី6ទី7ទី8ទី9ទី10តទៅទៀតបាទរកថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសូមអរគុណលោកលានតាមស្ដាប់និងជួយទៀត